Элгээйи нэһилиэгин ытыктабыллаах дьоно-сэргэтэ, эһигитини барыгытын эдэриттэн аарыма кырдьаҕаһыгар тиийэ күүтүүлээх, кэтэһиилээх 2021 оҕус сылынан ис сүрэхпиттэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Бу ааһан эрэр сылга үгүс күчүмэҕэйдэри, ыарахаттары көрүстүбүт, ситиһиини, үөрүү өрөгөйүн да биллибит. Барыта эриэ-дэхси буолбатар даҕаны Сахабыт сирэ норуот сайдар иннин диэки дьулуһал тэтимин мөлтөппөтө, сүтэрбэтэ. Норуоттар сомоҕолоһууларын, дьон күүстээх санаатын, ханнык да кыһалҕа булгуруппатын ааһан эрэр уустук сыл өссө төгүл көрдөрдө. Кэлэр сыл саҥаҕа сайдыыга эрэли үөскэттин. Ааһан эрэр ситиһиилэр Саҥа дьылга улахан тирэх буоллуннар. Саҕаламмыт, оҥоһуллубут бу дьылга ситэриллэн, оҥоһуллан олоххо киирэригэр баҕарабын. Күндү Элгээйи дьоно-сэргэтэ, үүнэр сылга төрөөбүт-үөскээбит Элгээйи нэһилиэгин үүнэ-сайда чэчирии турарыгар туох баар күүспүтүн-уохпутун, өйбүтүн-санаабытын биэрэн туран күүскэ үлэлиэҕиҥ, айыаҕыҥ, тутуоҕуҥ. Кэлэр сылга эһиги тус бэйэҕит олоххутугар олоххут өссө тобустун, үөрэ-көтө үлэлээҥ, ыалдьары билимэҥ, дьиэҕитигэр ил-эйэ, байылыат олох эҥээрдэстин. Күндү Элгээйи дьоно-сэргэтэ Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Күндү бар дьонум, Саҥа дьыл дьиэ кэргэн бырааһынньыга. Бу күн улахан да дьон, оҕолор да туох эрэ дьиктини кэтэһэллэр, үтүө санааны эрэ баҕараллар. Саҥа үүнэр сылга эһиги хас биирдии күҥҥүт чаҕылхай түгэннэринэн, үтүө уларыйыыларынан баай буолуохтун. Эһиги дьиэҕитигэр, уоккутугар иллээх сыһыан, таптал уонна уйгу олохсуйдун. Эһиги былааннаабыккыт, туох баар ыра санааҕыт барыта туолуохтун, үүнэр сылга төрөөбүт дойдубут Элгээйибит нэһилиэгинэн киэн туттарбытыгар өссө да элбэх кэрэ түгэн тосхойуо диэн бигэтик эрэнэбин. Ытык-мааны кырдьаҕастарбыт ыллыктаах санааларынан салайтаран, эдэрдэрбит эрчимнэригэр тирэҕирэн, оҕолорбут дьоллоох күлүүлэринэн кынаттанан, аныгы тэтимнээх олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан үүнүөххэ, сайдыахха, айыахха, тутуохха. Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан!